Khoroksa sal chati musungmani o salno, o rangchakni salno muitu soton laiani. Hambai, tini chwng kaisa chini laibuma hai wng thangkha. Chwng saimano kwbangma bosor chwng omo nai tongmani. Chwng oro Agartala sohoro chwng kaisa chini borokni bagwi market shed cum rest house obo chwng khlai tongo. Tini oboni foundation day khlaikha. Oboni belai project kotorma. Obo tabuk chwng dui tala chengnai. Erpore chwng chini plan tongo char tala chwng khainai. Tola khe mwkhwtwng phalnai, saka khe thujaknai, tei guest house rok chwng khaina bagwi plan tongo. Obo kaisa chini returnees, chini NLFT Noinbasini boni kaisa package chwng oro mankha. Aboni bagwi ang puila borokno hambai ma rwnai. Teibo chwng tini nukgo chini borok kwbangma oro mwkhwtwng phal phaio, hachal hachalni, nini Ompini, Omorpurni, ayang Khowaini, Bormurani kwbangma phainai tongo. Borok jaga manya, abangwi chwng borokni bagwi tabuk da khai rikha. Obo londi chini project tongo, within 8 months, 8 mas ni bising borok ma painai. Chwng RD department ri rikha, RD department hoite obo khaijaknai. Ang khaga o oboni puila chini Agartala sohoro chwng omo hai kaisa chesta uddog namani. Chwng khnakha oro kisa jaga kisa kona wngkha, jaga tola wngkha. Aphano chwng bono piling khlaigwi chwng foundation kwrak khlainai. Tei je rang tongmani abo kulok ya phano chwng khaka o next o chwng teisa rang boksingnai, obo chwng plan tongo. Tei nangkha hwnkhlai chwng saka rogo chwng shopping complex chwng khlaina bang chesta khai tongo. Obo sudu sobji simi ya, sudu mwkhwtwng phalma simi ya. Ani nijini ang bektigoto ang uansuk tongo, chwng jodi soro market khlaikha hwnkhe shopping complex, bibhinno dhoroner nini supermarket hai kaisa rok omo hai khaina chesta khai tongo. Ang khaga o chwng joto sai mano, Agartala o jaga kwrwi, jaga kotor jaga manna bagwi belai kothin. Chwng obono naimang naimang prai 1 bosor wng thangkha, chwng jaga manya. Hwnkhe chwng luckily oro chwng jaga mankha. Tei chwng wngkha khe onyo jagao chwng nai tongo. Chwng tongsak chwng khlaina chesta khai tongo. Ang khaga o chini borok belai khe upokar manai, hamari mannai. Chwng oro market khaina bagwi chwng nukha kwbangma chini borok rok watwi hwnkhlai borok kuno phalmaya, borok daidi thangwi ma paio. Boni bagwi chwng jodi se 8 mas bisi paikha hwnkhlai ang chesta khlainai jate oro RD department borokni hoite obo uddog najago, RD department oro implement khainai o project. Boni bagwi ang khaka o chini 8 month ni bisingo obo painai, paikha hwnkhlai ang borok kisa borok subida mannai. Chwng tabuk jotono jaga rimai phano chwng chesta khlainai je tin charta tala khlaima hwnkhlai saka obo haino chwng borokni bagwi, chwng phalani bagwi chwng subida khlainai. Hwnkhe ang khaka o obo chini sorkar, BJP IPFT sorkar phaimani pore o, obono puila aswk bosor pore o, prai 70, 72 bosor pore o, obono puila chini Tiprasani bagwi oro kaisa chwng shopping complex tangjak nai tong, tangnai chwng chesta naikha. Haino hai ang sana muchung tinino tei kaisa chwng phungo chwng aro Lembusora o chini aro haino kaisa chwng o chini academic nini institute kaisa khlaijak kha, abo chini birat project, abo aro chini Tribal Research tei Cultural Institute, abo chwng academy khuloknai, aro bo chwng kaisa khai tongo. Obo hai khe twlwk twlwk chwng tini oro sohor bisingo, Agartala town bisingo chwng teibo chini Tiprasa rokno chwng sujuk rwna bagwi chwng chesta khai tongo. Hambai, khulumbai. Sir, kaisa swngmung sir, Dimsa uklogo tribal welfare ni jaga tongo, ah jaga khe khaina rok abo hwnkhe aro chwng jaga tongkho, kintu abo jaga chikon. Abo continuous jaga kwrwi, jaga belai chikon. Hwnkhe aro teibo tini abo borokni aro kisa nok kaisa tongo, chwng nai nai laikha, kwcharo nok tongo. Hwnkhe ah nokno chwng swbai maya. Abo kisa kok bangwi tongo, abo bangwi chwng bono jaga chikonni bagwi chwng abo apatot abo chwng stop khe rikha. Chwng bobisot nai nai tamo khaimani chwng chesta khai tongo. Tamo khe aro space belai kom. Abo bangwi oro khe space kwbang. Oro chwng tabuk 5 ghonta jaga mankha. Teibo chwng oro jaga erna bagwi ang chesta khai tongo. Hambai. Sir, oro bwswk rang swbaijagwi tangno tei koi jona bagwi amo swngjak? Tabuk prai chini oro 1.5 koti hai chwng rang chini tongo. Chwng around 1.5 crore. Chwng tak swbainai puila, kintu chwng char tala khlaina hwnkhe teibo chwng nangnai, abo chini teibo target tongo, kintu apatot tabuk chwng dui tala khlainai, chini yago tongo chini 1.5 crore rang tongo.